Hola chicos, estamos aquí en un nuevo vídeo para mi canal. Y esta vez vamos a jugar a The Battle Cat, pelea de gatos. ¿Entendéis? Vamos. Bueno, aquí voy a responder. Aquí le voy a decir gracias a 459 por el like a mi comentario. Y que, vale, nos vemos en el cole. Y de paso te saludo. No voy Play. Ok, gracias. Ok. ¿Puedo grabar? Bueno, voy a poner aquí la cámara. Con la Filipina. Un serpiente. Buah, qué rápido se me sube el dinero. Si hay música de fondo es un tele. Vaya. Solo vamos a hacer un combate, ¿vale? Porque es que no tengo mucho tiempo. Va a ser, cárgate. Va a ser. Va a ser. Perfecto, al fin puedo echar el del hacha. El del hacha es la leche. No puedo dejar ni que descargar la información, así que yo os digo cómo se llama. Venga, aquí está mi torre y aquí está la bolera. Va a aparecer el hacha. Desiertos. Un millón de gente con hacha. Bueno, pues me voy a poner más gatos. Le voy a meter aquí. Solo porque las cosas que tengo ahí la tengo. Lo que me espero. Me pone. Si no lo ves, estoy moviendo mis pies arriba y hacia abajo. ¡Oh!
nuevo gato. Especial Cat. Espero que os haya gustado y si os ha gustado, meterle un buen like al vídeo. Y nos vemos a la próxima. Un saludo, hasta la próxima y adiós. Adiós he dicho.